community dubleerimise veebinari kuulama. Et täna räägime siis lähemalt jälle, kuidas saab oma isikliku äri poolt arendada ja mida siis seda kõike tuleks siis selle jaoks siis teha, et me saaksime kenasti oma võrgustiku ja süsteemi suuremaks kasvatada. Et ma arvan, et te kõik olete kursis Skyvelt Community tegemistega, et see on üks väga-väga suurepärane firma siis, mis arendab teise tasandi transporti edasi ja väga-väga palju tööd on juba siin vallas ära tehtud, nii et me oleme üpris lõpu sirgel, et saaks hakata siis välja arendama neid aadressprojekte, mille jaoks kõike seda tööd siis tehakse ka. Ja kõik, kes te siin partnerlussüsteemis siis toimetate ja tegutsete, et teile infoks veel nii palju, et neid projekte ja asju saab olema meil palju veel edasi, nii et kui meil siin ka just kui need Skyvelt Community etapid otsa saavad, siis tööd jagub veel väga pikaks ajaks, nii et papistama iseenesest ei pea. Et kõigi jaoks on veel tegemisi küll ja veel. Et aga ma tutvustan siis ka natukene ennast, et mina olen siis Heli Tennosaar, et olen Skyvelt Communities olnud aastast 2016 ja olen ise investor ning aktiivne partner. Et mul on päris suur võrgustik inimesi järel, kes samamoodi toimetavad ja tegutsevad ja on investorid. Nii et soovitan teile ka siis hakata aktiivseteks partneriteks ja usinasti enda järele inimesi registreerima ja aitama neid ka edasi siis. Et täna räägimegi nendest sammukestest, mida meil oleks hea teha selleks, et me saaksime siin siis edu saavutada. Ja mina olen siis, kuna siin on selline ka karjääriredel, olen jõudnud selle karjääriredeli eelviimasele pulgale, et minu staatus on siis top ekspert ja sihin siis jälle ka edasi sellist kõrgemat staatust, mis on Sky ekspert. Nii et edu ka teile ja olen alati teie jaoks olemas, et teid siis nõustada. Aga vaatame siis neid samme, mida me siis teha saame, need on lihtsad sammud ja võtame nad ükshaaval läbi, et natukene teile siis anda sellist mõtteainet või julgustust, et te saaksite ise ka edasi toimetada ja millele te võiksite nagu tähelepanu pöörata, kui te siis informatsiooni jagama hakkate. Et mina täna jah, olenki siin selleks, et teid julgustada, et te jagaksite informatsiooni edasi, sest Skyvelt Community on tõepoolest maailma üks innovaatiline firma ja sellist teise tasandi transporti väga teist vasta panna ei ole, sest meie transport on tõepoolest siis igate pidi kasumlik ja lisaks veel siis ka ökoloogiliselt puhas. Ja et kui te tahate rohkem kuulata sellise tehnoloogia kohta ja võib-olla ka viimaseid uudiseid, siis 2x6 on meil eestikeelne webinar, mida juhib Mihkel Liivakant. Ja tema teeb ka 2x6 inglise keelset webinari. Nii et järgmine siis on 6. aprillil, kui saab kuulata siis tehnoloogia kohta. Ja järgmine dubleerimine on siis 8. aprillil. Et pärast kordan veel korra üle ka. Aga vaatame, mida kõike siis oleks vaja teha selleks, et edu saavutada. Et kõigepealt siis oleks vaja määratleda ära oma eesmärgid. Ja koostada selline list nagu 100 list, ehk 100 nimekiri. Väga on vaja siis oma aega planeerida. Kindlasti, et asi üldse arenema hakkaks, on vaja kohtumisi teha. Esitlusi, et esitlustest ka räägime, et millised need võiksid olla. Ja kui teil on juba siis tekkinud oma väike võrgustik või grupikene, siis juhendada ja toetada oma inimesi. Ja üks punkt, millega me täna korra veel põgusalt tutvusteeme, on siis vastuväited, sest väga tihti jääb meil teinekord selline tehing tegemata tänu sellele, et inimestel on erinevad vastuväited, millele meie ei oska justkui nagu vastata või millega me ei oska justkui nagu toime tulla. Aga kõige esimene samm, millest iga inimene, kes informatsiooni jagab Skyvelt Communities, alustad ma peaks, on siis enda välimus.
ja miks ? just nimelt sellepärast , et esimese 3 kuni 5 sekundi jooksul tekib teist arvamus teie välimuse järgi . ja välimus on väga-väga oluline näitaja justkui firma esindusinimene . et mina soovitan siis naisterahvastel kanda sellist kenat kampsunit või kostüümi või kleiti . ja meesterahvastele soovitatakse siis nii nagu siin pildilgi heledat pluusi ja pintsakut , lipsu kindlasti ei pea olema . kui soovi on , siis loomulikult võib . ja võib siis allpool olla kas tõepoolest ülikonnapüks või siis midagi muud sellist viisakat . et alati püüdke siis hästi korrektne välja näha , kui te lähete oma potentsiaalse kliendiga kohtuma , sest esmamulje on tähtis . mis veel esmamulje heaks vaja oleks teha , on kindlasti see , et teil oleks soeng korras , maniküür tehtud ja hoolitsege ka selle eest , kui teil on otsekohtumine , et teie hingeõhk oleks puhas . sest väga tihti jah , võib olla nii , et peletate siis inimese eemale , kui teil parasjagu tuleb , võib-olla olete eelmisel päeval küüslauku söönud ja siis tuleb sellist küüslaugu lõhna . et kindlasti mõelge läbi siis alati jah , et mida te sööte või joote enne kohtumisele minekut . et sellega on meil nalja siin saanud küll . ja võib-olla siis ka veel lõhnaõlide kohta teile selline väike soovitus , et kui panete lõhna peale , siis püüdke olla tagasihoidlikumad . et alati ei ole teie uus potentsiaalne klient teie lõhna võib-olla meelega sama meelt . et võib juhtuda niimoodi , et teie lõhn talle üldse ei sobi . ja võib-olla ka sellepärast ta jätab tehingu pooleli , et ta lihtsalt ei sobi ja ei meeldi teie lõhn , mis on peale pandud , et või on see parfüüm liiga tugev . et mina ise olen kasutanud alati sellist eeterlikku õli nagu apelsiniõli , sest siiamaani mitte keegi pole mulle mitte kunagi veel öelnud , et apelsinilõhn talle ei meeldi . nii et mina kasutan sellist head nippi , kuna apelsiniõli teeb veel siis head tuju ka , siis on mul justkui nagu selline väike salarelv , et tekitada sellist head mõnusat atmosfääri selle apelsiniõliga . nii et see on siis selline väike näpunäide teile , kuidas te võiksite siis välja näha , kui te lähete kohtumisele ja mida te võiksite siis selleks teha eelnevalt . nii , aga nüüd vaatame neid samme , millise süsteemi järgi meil neid samme siis hea teha oleks ja millele me siis üleüldse võiksime tähelepanu pöörata . et esimene selline eesmärkide määratlemise skeem on SMART skeem , et see tuleb küll inglisekeelsest sõnast smart ehk tark . aga me saame väga hästi siia ka eestikeelsed sõnad asemele panna ja saame seda süsteemi siis iseenda jaoks nagu kasutada , et oleks nagu kondikava , mille järgi me oma mõtteid ja tegusid saame siis toimetama hakata . et S ehk siis selge eesti keeles võiks olla see märksõna siin . ja see tähendab seda , et te mõtlete iseenda jaoks läbi , kellega , millal , kus ja mismoodi te siis hakkate seda partnerlust arendama . et mis saab pärast ja kõige-kõige tähtsam , miks te seda teete ? et kui te mõtlete iseenda jaoks läbi selle , miks te siin Skype'i community's olete ja miks te soovite informatsiooni jagada , siis hakkavad asjad liikuma . sest kui te iseenda jaoks ei ole nagu läbi mõelnud , et mõtlete , et ah , jagan niisama , siis see ei tavaliselt väga ei tööta . et kui te käite ka näiteks tavatööl veel kõrvalt , et siis kui te mõtlete , et kui te igapäevaselt mõtleksite , et ah , ma niisama natukene teen siit või sealt , siis ilmselt ei tuleks sellest töö tegemisest ka midagi välja . et Skype'i community on täpselt samasugune töö nagu iga teinegi töö . ja kui te pühendute ja teate , miks te seda teete , olete endale selle läbi mõelnud , siis te saate kindlasti siin tulemust . ja inimeste sellised miksid on hästi erinevad siis .
et minu jaoks oli isegi võib-olla päris huvitav kuulata, kui mõni inimene ütles mulle, et ta teeb Skyworld Communitys tööd selleks, et jagada informatsiooni, kuna see on väga uus ja innovaatiline idee ja et tema tahab olla selle idee juures, kui see saab tegelikkuseks. Ja väga paljud siis ütlevad, et nemad soovivad arendada seda edasi, kuna nad soovivad saada siis tulu, sest et siin on tõepoolest ju dividendid pärast, kui kõik hakkab tööle kenasti. Ja väga-väga paljud on siin sellepärast, et jätta maha iseendast selline ökoloogiline jalajälg, sest tõepoolest see transport on siis mõeldud selleks, et ta oleks ökoloogiline ja ei reostaks siis meie toredat maakera. Nii, järgmine on siis M ehk siis mõõdetav. Et meie eesmärgid peaksid siis olema mõõdetavad. Mida see tähendab? See tähendab seda, et me saame endale panna karjääriredelil paika sellise mõtte, kus me millalgi olla sooviksime. Et esimene selline staatus siin Skyworld Community partnerlusprogrammis on liider. Ja liider tähendab siis seda, et me oleme ise teinud investeeringu, mis on vähemalt $200. Ja meie grupis on kolm inimest, kes on teinud ka investeeringud vähemalt $200. Et siis me saame liidri staatuse. Et selline esimene samm ongi siis mõõdetav samm meie jaoks. Nii et me võiksime võtta sellise väikese kava endale, et kuhu me siis kuna jõuda soovime. A-tähte on siis justkui nagu aktuaalne. Ehk siis meie eesmärgid võiksid ja peaksidki olema siis kooskõlas meie missiooniga. Et miks me seda kõike teeme, et siis meil asjad edenevad ka kenasti. Ja R tähendab siis reaalselt saavutatav. Miks see oluline on? Sellepärast, et vahest inimesed püstitavad endale tohutult suuri eesmärke, aga need on mingis mõttes võib-olla nagu utoopilised ja kaob ära see motivatsioon ja inspiratsioon ja huvi jõudagi selleni, kui meil on pandud väga-väga suured eesmärgid väga lühikese aja peale. Ehk siis järgmine täht ongi täpsustatud ajakava, mis nagu resoneerub selle reaalselt saavutatavagi kokku, et tuleks siis läbi mõelda selline ajaline kava, kuhu me millal jõuda nagu sooviksime karjääriredelil. Et väga-väga võib-olla hea on esimene selline kuu võtta niimoodi, et nädal sellest algusest on informatsiooniga tutvumine, kui te üleüldse tulete siia Skyworld Community süsteemi sisse, siis te teete kõigepealt endale selgeks, mida siin infona jagatakse ja mis meil juba ära tehtud on, kuhu me jõudnud oleme, kui palju on valmis tehtud igasuguseid parke ja keskusi meil juba. Ja mis meil siin üleüldse pakutakse, et millised on investeerimise võimalused, millised on partnerluse võimalused, et teete endale nagu selle süsteemi nagu selgeks. Ja edasi on juba selline pühendumine nagu sellele, et leiate siis, panete paika oma ajakava ja panete paika siis need inimesed, kellega te kohtute ja teete selgeks ka selle endale, kuidas siis esitlusi teha. Et mina võin oma kogemusest öelda, et selleks kulub circa üks kuu aega, aga kuu ajaga on võimalik teha tõepoolest selline liidristaatus juba siis ära. Ja täpsustatud ajakava tähendab siis siin selle juures seda, et meil oleks näiteks pandud tegevused paika päevalise täpsusega iseenda jaoks. Sest kui me ütleme endale, et me soovime saavutada näiteks liidristaatuse, siis meil võiks olla ka kava, kuidas me seda teeme. Ja kui me soovime jõuda veel kaugemale, siis peaks olema ajaliin paika pandud ka selle jaoks. Et ma soovitan mitte mõelda selliseid mõtteid, et ma jõuan näiteks nädal ajaga staatusesse meister, sest et see kõlab üsna utoopiliselt, kui inimene veel informatsiooniga väga kursis ei ole. Nii et kui teie potentsiaalsed uued partnerid, ma saan aru, et on
kuulevad seda informatsiooni ja on tohutult elevil sellest , hakkavad kohe mõtlema selle peale , et oh , paari nädalaga jõuan ma küll ära teha selle ja selle , siis rääkige neile ikkagi asjad rohkem nii läbi , et nad tuleksid nagu rohkem kahe jalaga maa peale . et loomulikult pole see võimatu teha ära meistristaatus või top-eksperdi staatus võib-olla siin , ma ei tea , kuu ajaga , aga aeg ja tegevus on siin näidanud , et siiamaani väga-väga-väga üksikud on sellega nagu hakkama saanud . aga ma ei ütle kunagi , et see on võimatu , sest et imeinimesi on meil alati olemas , nii et võite loomulikult proovida , aga et ei pettuks , pange endale sellised ajalised eesmärgid paika niimoodi , et need oleksid siis reaalselt saavutatavad . nii , et ajakava , jah , mitu korda siin mainin , ajakava on meil siis hästi tähtis , aja planeerimine on hästi tähtis ja vaatame kohe , kuidas me võiksime siis neid eesmärke nii-öelda paika panna . et plaanid võiksid olla meil siis paika pandud nädalaks , üheks kuuks , kolmeks kuuks , kuueks kuuks , aastaks , kolmeks aastaks ja viieks aastaks näiteks . et siin slaidi peal on toodud mõned pakkumised , aga mina soovitan panna isegi võib-olla 10 aastaks , sest et niimoodi me anname iseendale teada ja oma alateadvusele ka teada , et mida me temalt siis nagu justkui ootame . ja nende eesmärkide paika panemiseks tuleks nad siis üles kirjutada . ja see slaid siin näitabki , mismoodi me võiksime siis panna kirja oma eesmärgid ja kes soovib endale mappi , mis on meil olemas täiesti siin minu käes ja Eve ja Raivo Stenmani käes ja ka Mihkel Liivakandi käes , et need mapid on võimalik siis endale soetada . küsige meie käest julgelt , me neid jagame . ja nendes mappides ongi sees väga palju informatsiooni , pluss seal on sees ka vot sellised mõnusad lehed , kuhu saab siis oma eesmärgid kirja panna . et kui teil tekib siis partner , kes soovib informatsiooni jagada Skyworld Communitys , siis andke talle see mapp , sellega tal on palju lihtsam alustada . loomulikult võite te siis kasutada ka kalendermärkmikke , et ka seal on olemas väga-väga mõnusalt lahterdatud päevad ja võimalik ka kellaajaliselt kirja panna igasuguseid toiminguid . aga sealsamas selles dubleerimise mapis on sees veel üks väga ilus selline leht , mis annab võimaluse kirjutada lahti teemad . ehk siis all siin , kui te näete , on 1, 2, 3, 4 kuni 12 on need teemad siin all ja kellaajad ja nädalapäevad . nii et minule meeldib kasutada seda nädalaplaani ja ma näiteks kirjutan kella 10 peale , et ma räägin Mariga ja panen sinna taha numbri 1 ja number 1 all on mul telefoni teel kutsumine . et siis telefoni teel veebinarile kutsumine näiteks . ja siis ma tean , mis tegevust ma teen , kui ma planeerin oma nädalaplaani . ja nädalaplaani soovitatakse siis väga valmis teha just reede õhtuti , sest siis on juba selline raske nädal selja taga ja võib-olla hea ja tore on teha järgmiseks nädalaks plaane . sest kui me hakkame seda pühapäeval tegema , siis tuleb võib-olla jälle selline väike masenduse riugas peale , et appikene , et homme peab hakkama väga-väga palju tööd tegema ja ei ole võib-olla sellist mõnusat tunnet sees . sest alati reedeti tekib selline nädalavahetuse vibe sisse , nii et soovitan siis teha reedeti . nii , vaatame , mis meil veel on vaja teha selleks , et saavutada siis edu partnerina . meil on vaja luua siis isiklik võrgustik , et see ongi nagu meie edu alus . ja kuidas me seda siis teha saame ? väga lihtne , võtame ühe paberilehe või siis tänapäeval on moodsam teha seda arvutis , saab neid kontakte tõsta edasi-tagasi , pärast sorteerida . ja hakkame kirja panema nimesid täpselt niimoodi , nagu meil pähe tuleb .
ehk siis need esimesed nimed ongi esimese ringi kontaktid. Kõik, mis nimed meile pähe kargavad, need me niimoodi kenasti kohe paperi peale kirja paneme. Ja teise ringi kontaktid on siis need, kes tulevad meil läbi kas mobiiltelefoni, kui me vaatame, otsime, sorteerime, mis nimed meil sinna pandud on. Võibolla kunagisest ammusest ajast on mõned kontaktid seal, kellega me muidu igapäevaselt ei suhtle. Ja siis me saame panna sinna kirja veel oma e-maili listis olevad inimesed ja võibolla ka Facebooki, Instagrami tuttavad. Ja kolmanda ringi kontaktid. Need on siis sellised kontaktid, kes satuvad meie teele, võibolla siis kas poes ja ei ole veel meie tuttavad, ehk siis me saame neid järjest sinna juurde lisada. Et need on siis kolmanda ringi kontaktid. Ja mida mina siis soovitan, et ärge jääge sellesse mõttesse kinni, et see on sajalist, et väga paljud püüavad ja pingutavad 100 kontakti, ja mõtlevad, et nii, nüüd on mul see tehtud, et aitab küll. Aga tegelikult ma soovitan sinna lisada sellesse kontaktide nimekirja rohkem kui 100 nime ja arvutis tehes on seda tõepoolest lihtsam pärast ka kategoriseerida, ehk siis panna edaspidida järjekorda, et minu lihtsamad kontaktid ja minu raskemad kontaktid ja minu edaspidised kontaktid, selles mõttes, et kellega ta siis hiljem ühendust võtate, sest vahest on olemas ka meil mõte, et meil on ebamugavad kontaktid, on ju. Et sellest ma ka räägin pärast poole natukene lähemalt. Nii, aga mis me nende kontaktidega siis teha saame? Kui meil nad juba kenasti nüüd kirja on pandud, siis vaatame need sammud ära. Mis me siis teeme, kui meil on sajalist ära koostatud. Et esimene samm, mis me teha siis saame, on kutsuda inimesed kuulama näiteks webinari. Et 2 korda 6 meil toimub siis tehnoloogia tutvustus ja seda ongi väga hea kutsuda kuulama. Et see toimub tavaliselt õhtuti 7:00 ja järgmine kord on siis meil tehnoloogia tutvustus 6. aprillil 7:00. Siin samas keskkonnas. Et kutsume kuulama siis webinari ja osaleme ise ka webinaril. Et praegu neid tutvustavaid loenguid otse meil suurtes saalides ei toimu. Küll aga kindlasti tulevikus, kui meil veel jagub seda Skype Community tegevust, kindlasti need toimuma hakkavad. Kolmas samm on siis järeltöö, ehk siis kui meil on webinaril osaletud, siis kindlasti, kui te olete lubanud inimesele informatsiooni saata veel juurde, siis kindlasti saatke informatsiooni juurde. Ja ärge siis unustage, et ise ka osalete sellel webinaril. Et mitte nii, et kutsute oma inimese webinarile ja siis ise teete hoopis midagi muud. Ja mina soovitan ja see on alati hästi-hästi tulemuslik, et pärast siis webinari küsida, kuidas inimesele see webinar meeldis. Võibolla on inimesel ka veel mõni küsimus, millest ta nagu aru ei saanud ja tahab täpsustada. Ja siin juures jälle soovitan ühte väga head raamatut, mille on kokku pannud siin meie inimesed Junitski nagu vastuste põhjal ja selle pealkirja on 100 küsimust ja 100 vastust. Et selles raamatus on väga põhjalikult kirjutatud vastused erinevatele tehnoloogilistele küsimustele ja väga hea on seda raamatut jagada. Nii et jälle soovitan pöörduda kas minu poole, meie kuraatori Raivo Stenmanni või meie tõlkebüroo juhataja Eve Stenmanni poole või siis meie teise spiikeri Mihkel Liivakandi poole. Et meil kõigil on need raamatud olemas ja me saame teile neid raamatuid jagada. Et teie saaksite omakorda oma tööd hästi teha nii öelda. Nii et küsige neid raamatuid meie käest. Ja kõige viimane samm siis, mis siis on vaja meil selgeks saada, on inimeste siis kaasamine süsteemi
ja kindlasti nende toetamine. Et väga panen südamele kõikidele juba praegustele partneritele, kellel on struktuur olemas, et rääkige oma inimestega, toetage neid, küsige nende käest, et milliseid asju neil on vaja rohkem veel teada, millest nad võib-olla pole veel päris aru saanud. Näidake neile kindlasti, kus kohas leidub informatsioon, et nad saaksid ise lugeda, ise ennast kurssi viia. Sest meil kabinettides on olemas väga-väga hea süsteem. Seal on uudised kronoloogilises järjekorras päris algusest saadik, nii et kindlasti juhatage neid, sinna neid uudiseid vaatama. Samuti on meil kõikide webinaride plaanid seal üleval, et millal, kus, mida toimub, et kes saavad aru vene keelest, võivad siis kuulata ka venekeelseid webinaare, samamoodi on seal leheküljel webinaride all üleval ja võib siis minna ka unitski.com lehekülje peale informatsiooni lugema ja vaatama. Nii et hoidke ja toetage siis oma nii-öelda alaliini oma partnereid, et aidake neid siis informatsiooniga ja informatsiooni hankimisel. Nii, aga nüüd vaatame, kuidas me saame siis inimesi kohtumistele kutsuda. Et üks viis on loomulikult üks ühele kutsumine, et kui te kedagi kusagil kohtate, näiteks toidupoes, maski tees küll võib-olla teine kord ei tunne kedagi ära, aga noh, kui trehvab, et saate mõne sellise tuttavaga kokku, kelle te ära tunnete, siis te saate talle niimoodi mainida, et on tulemas SkyWorld Community webinar, tehnoloogia webinar, et kuidas tal on, et praegu vaba aega ju kodus palju, et õhtuti istuda, et tulgu aga kuulama. Aga kui sellist varianti nüüd ei trehva ette, et kellegagi kokku saate, siis meil on olemas 100 nimekiri. Ehk siis mida me saame teha? Me saame hakata kutsuma inimesi webinaridele telefoni teel. See esialgu võib-olla tundub jah selline võõras, mulle on vahest öeldud, et see on nii ameerikalik. Aga mis teha? Praegu me ju väga ringi liikuda ei saa. Peame muutuma siis sellisteks telefonisõltlasteks mingis mõttes ja töötama siis telefoni teel. Ja kuidas me siis saame telefoni teel inimesi kutsuda? Esimene samm, mida ma soovitan teha, on alati välja võtta sealt sellest 100 listist sulle sellised sobilikud inimesed, kellele sa siis helistama hakkad. Ja kindlasti tee siis selgeks endale ja võib-olla pane isegi lausa kirja kõne eesmärk, miks sa seda kõnet tegema hakkad. Et loo endale nagu stsenaarium. Ja kui sa selle ka veel paperi peale kirja paned, siis ei lähe sul nagu järg kaduma, et sa tead, millest sa soovisid nagu rääkida. Et mõelge siis välja kava, mida te kliendile öelda tahate, tehke justkui endale käsikiri. Ja püüdke siis seda käsikirja võib-olla tekitada endale sellise järjekorras, et sellised esimesed sekundid, kui te suhtlema hakkate, on hästi-hästi olulised. Et te teaksite, et kohe esmamulje tekib täpselt selle järgi, kuidas te nagu inimesega suhtlema hakkate, et teadlased jälle jah ütlevad, et selline huvi tekib inimesel esimese 3 sekundiga. Et see on hästi oluline siis jah, et te vaataksite ja mõtleksite, et mida te ja kuidas te siis räägite. Nii. Panen järgmise slaidi. Kindlasti kirjutage endale välja, mis kasu sellest kõnetatav saab või miks tema peaks just sellesse süsteemi sisse tulema. Sest kui te pakute inimesele partnerlust, siis ta tahab teada saada, mida tema saab kasu. Et inimesed alati tulevad selle peale, mida inimene noh, nagu ise kasu saab. Ja kui te teksti välja kirjutate endale ja kui te kirjutate lausa niimoodi hästi pikalt, siis tõmmake markeriga alla need lõigud või märksõnad,
siis te näete teinekord, kui te loete, võib-olla läheb teil järg kaduma, aga siis markeriga märgitud sõnad tulevad hästi välja ja teil ei lähe kaduma see mõte ja see, millest te rääkida tahtsite. Nüüd võib-olla veel selline väike mõte siia juurde, et paha tujuga kellelegi helistama hakkamine pole tark tegu, sest see paha tuju võib teie hääletoonist läbi kumada. Nii mina soovitan alati häälestada ennast helistamisele ja võtta siis panna mängima mõni hea lugu või lugeda mõni hea nali, ühesõnaga viia ennast nagu sellisesse heasse tujusse, rõõmsesse olekusse ja siis hakata helistama, sest et siis tulevad asjad palju paremini välja ja te suudate oma sellise hea tujuga nakatada siis ka oma potentsiaalset partnerit. Mis on veel hästi oluline, on kõne ajal siis naeratada, sest naeratus koostab teisele poole välja. Ja mis on veel oluline, ongi võib-olla see, et vahest inimesed arvavad, et kui nad joovad kohvi, et siis nad võivad niimoodi longsata seda kohvi sinna telefonikõne vahele, siis ega teine osapool umbes aru ei saa. Aga ma võin teile öelda, et ka see kostab teisele poole välja. Et kui te võtate küll longsu vett, see on täiesti normaalne, sest ärevusega võib kurk kuivama minna. Aga kui te nagu longsutate kogu aeg, siis tegelikult on see kuulda. Ja kindlasti järge sööge siis samal ajal, kui te helistate oma kliendile. See tekitab teises osapooles sellise tunde, et ta pole nii väärtuslik teie jaoks, et te pühendaksite oma aega ainult talle. Kui te kõnet teete, siis on üks moment veel, millele võiks tähelepanu pöörata, on see, et proovige mitte vuristada ja proovige siis mitte maha lugeda ja rääkida seda siis robotlikult. Sest ma olen kuulnud küll neid selliseid webinare, eriti siis, kui pilti pole näha ja ollakse ainult ekraani taga, siis kostab see teist maha lugemist sellises ühtlases monotoonses tempos, et see jälle viitab teisel pool inimesele, et aha, nii, loeb maha kusagilt, et ei olegi minu jaoks mõelnud, et räägiks minuga nagu otse, et loeb kuskilt paperi pealt. Et harjutage seda ka maha lugemist. Et alati saab maha lugeda ka nii, et te muudate oma intonatsiooni, hääle kõla ja ka tempot. Ja üldse soovitan ma rääkida siis hästi rahulikult ja aeglases tempos, ja mitte väga vuristada, et siis saavad inimesed teist aru ka, mis te räägite. Ja te ise saate samal ajal võib-olla ka mõtteid koguda, kui te räägite nagu rahulikus tempos. Et ei ole siis seda hullu kiirust seal peal. Alati peate olema valmis ka selleks, et teile võidakse öelda siis ei. Ja noh, vahest võidakse ka päris inetusti vastata, aga ärge sellest ka päris välja tehke. Mina olen alati sõis endale, ütleme niimoodi, lohutuseks öelnud võib-olla nii, et ju ma helistasin valel ajal. Et ja sellel inimesel võis olla väga-väga ebameeldiv situatsioon selja taga ja ta oli veel selles energias sees. Ja sellepärast ta vastas mulle niimoodi. Või kui keegi vastab lihtsalt, et ei, et mul on juba niigi, et ma ei taha mitte midagi rohkem teada, et ta aitab küll, et mul juba on igasuguseid tegemisi niigi. Siis ma ütlen alati endale nii, et sellel inimesel on väga vähe informatsiooni selle kohta, mida mina talle jagada tahaksin, et tal puudub selline arusaamine, mis asi on Skyworld Community. Et kui tal oleks rohkem infot, siis ta ilmselt mõtleks natukene teistmoodi. Ja ma püüan alati siis jääda viisakaks, sest ma ei tea ju kunagi, mis moodi meie eluteed edasi lähevad ja mis moodi siis inimesed võivad meie eluteele edaspidi sattuda. Et mina lõpetan kõne alati hästi viisakalt ja soovitan ka teil teha seda sama asja. Et olenemata sellest, mis teile siis vastatakse, öelge siis, et
toredat päeva teile ja ma väga tänan, et te leidsite selle mõne sekundi minuga siin vestelda. Ja ma väga-väga loodan, et me saame edaspidigi suhelda, et võib-olla ma helistan teile mõnikord tulevikus veel. Ja siis te võite vastuseks saada, et jah, et helista või midagi sellist, et siis olete nagu just kui mingi väikese vihje kätte saanud, et teil on just kui nagu luba antud. Et ärge siis unustage seda ka kasutamata, et kindlasti siis proovige helistada uuesti, et võib-olla satub mõni parem hetk või parem päev. Aga igal juhul olete te võidumees sellega, et te olete olnud intelligentne ja viisakas ja jätnud endast hea mulje, sest väga võimalik, et see sama inimene kuuleb kusagilt veel seda informatsiooni ja mõtleb, et oi, näed, mulle tookord ka räägiti, aga ma üldse ei kuulanud. Ja kui te siis uuesti helistate, võite sattuda sellele õigele hetkele, kus ta on juba nagu sellel meelel, et ta tahaks seda informatsiooni kuulata ja siis ta ütleb teile, et jah, et ma olen nõus, et rääkige mulle siis lähemalt. Et siis te saate kokku leppida juba aja, millal te siis suhelda saate. Aga sellised helistamisi soovitan ma siis teil tegelikult harjutada. Ja harjutada oleks väga hea, kui teil on mõni sõber või tuttav või siis pereliige, kelle peal harjutada. Sest harjutamine teeb meistriks, nagu öeldakse. Ja see harjutamine annab veel võib-olla sellist enesekindlust ja kaotab nagu hirmu vähemaks. Et kui te ikka olete, ma ei tea, 20-30 korda ühte seda sama teksti läbi teinud, siis teile jääb ju see tekst pähe ja meelde ja siis teile ei teki seda hirmu, et äkki teil läheb midagi meelest ära. Ja teine asi, et kui te olete seda läbi rääkinud oma kaaslasega mitmeid kordi, siis teil tekib selline kindlustunne, et ma saangi sellega hakkama. Et sellepärast ma soovitan harjutada koos kellegi teisega. Aga kui nüüd juhtub, et te jälle ei ole kedagi, kellega harjutada, olete päris üksi, siis tänapäeval on väga mõnusad abivahendid, mobiiltelefonid näiteks, arvutid, kõikidega saab teha video selliseid ülesvõtteid. Ja miks need veel head on, need video ülesvõtted? Need on head sellepärast, et te saate vaadata, mis moodi te kas räägite või siis liigutate ennast. Et te saate vaadata, kas teil on mingeid huvitavaid peanõkse, mida vahest inimesed teevad, näiteks kui nad teinekord räägivad ja teevadki niimoodi. Või siis on teil mõned parasiit sõnad, mis kipuvad korduma ja korduma ja mis võib olla teil endal on märkamata, aga teie potentsiaalne partner kuulab kogu aeg ja muigab, et näevad, milline parasiit sõna tal on. Et mina tean küll väga hästi, et minul on parasiit sõnasid mõningaid. Et ma kipun siin kordama sellist sõna nagu et ja see on minu jaoks nagu selline vahepala või mõttepaus mingis mõttes. Ma loodan, et see teid väga ei häiri, sest palju hullem oleks, kui ma teeksin nende mõttepauside ajal nagu või midagi sellist. Et ka seda kiputakse tegema, sest et kui mõte läheb natukene lappama, siis kiputakse äätama. Ja kui me siis harjutame sellist kõnet, kas siis üks ühele, kus meie partner saab meile öelda, et kuule sa jälle äätasid. Või siis me teeme seda mobiiltelefoni teel salvestusega, siis me näeme selle ise kohe ära. Ja saame nagu endale öelda, et ma pööran sellele tähelepanu ja ennast nagu justkui kontrollida vaikselt ka, et me neid sõnu nii palju ei ütleks. Ja veel kord halvim, mis siis juhtuda saab selle kõne peale, et teile öeldakse, et tänane ei soovi, ärge siis sellest heituge. Et meil siin vahepeal oligi siukene väikene nalimängus, et me korjame siis, kogume siis eisid ja vaatame, et kellel kui palju eisid tulnud on. Nii et 100 eid on täiesti normaalne, sest need võivad tulla alguses ka sellepärast, et me pole veel väga vilunud ja professionaalsed. Et mina võtaksin siis kokku selle võib-olla ka niimoodi veel, et kui me helistame, siis väga-väga tähtis on teise inimese kuulamine
ja kui meie partner, potentsiaalne partner tahab sõna sekka öelda, siis lubage tal seda teha. Ja kui te räägite talle kõigest väga energilise tooniga ja teie enda sellises olekus on hästi palju entusiasmi ja sellist kuidagi te näitate iga keharakuga ja oma häälega välja, et te olete tohutult elevil sellest projektist, siis ka see on nakkav. Nii et igal kümnel juhul informatsiooni jagamine entusiastlikult on väga õige tegu. Aga kokkuvõte on siis jah selline, et valige enda jaoks inimene, see õige inimene välja, kelle poolde te siis pöörduda soovite, ehk kellele helistada soovite. Alati küsige, kas inimesel on hetk aega rääkida, sest see on hästi viisakas. Võib-olla võtab viisakusest tema vastu ja tegelikult on tal mingi tähtis jutuajamine pooleli. Aga püüdke alati küsida siis, kui ta ütleb, et ma ei saa rääkida, et millal on sobilik aeg helistada. Ja kui on siis nüüd see hetk, kus talle sobib, siis tutvustage ennast. Ja enese tutvustamiseks mina olen soovitanud harjutada selgeks sellise lifti kõne, kutsutakse seda. See on selline 30 sekundit pikk kõne, kus te räägite, kes te olete ja millega tegelete ja miks te helistate. Ehk siis noh, see enese tutvustuse sisse käib ka nagu just kui siis kõne eesmärk ja väike lühike enese tutvustus, et kaua te siin olete näiteks toimetanud selles Skyvolt communitys ja mis see üldse hästi lühidalt on, et pikalt nagu pole vaja telefoni kõnes rääkida, et pigem pikalt leppige kokku siis, et suhtlete telefoni teel või Zoomis või mõnes sellises Skype'is veebikeskkonnas, kus te saate siis näidata ka slaide ja teha sellist nii-öelda esitlust. Et esialgne kohtumine ja või see kohtumisele kutsumine peaks olema üsna lühikene. Kui te nüüd helistate oma mõnele tuttavale inimesele, siis ma tean küll, kuidas alguses räägitakse, et kuidas sul läinud on ja kuidas lastel läheb ja kirutakse natukene seda praegust olukorda ja siis ikkagi proovige mingil hetkel jõuda selleni, et miks te helistasite ja endiselt soovitan, et tehke seda lühidalt, et antke see informatsioon edasi hästi lühidalt, et miks te soovite siis, et see inimene teie tuttav leiaks siis teie jaoks kuni pool tundi, see oleks nagu kõige sellisem mõnusam, et siis saab ka küsimustele vastata. Aga kui ta ütleb, et tal on hästi kiire, siis 15 minutit on ka täiesti hea aeg, mille jooksul jõuate siis informatsiooni edasi anda. Et jõudke siis selleni, et lepite kokku kindla aja ja pange enda kalendrisse see kirja ja kindlasti pidage sellest siis ka kinni, et te siis sellel päeval ja sellel kellaajal selle inimesega ühendust võtate. Nüüd, kui te olete juba siin ühendust võtnud ja olete jõudnud selleni, et olete ka partnerlust nagu pakkunud sellele inimesele ja talle Skyvolt Community idee meeldib ja ta ütleb, et jah, et see on tõepoolest väärt asi, et seda peaks nagu tõepoolest edasi jagama, siis alati pakkuge siis äri võimalust ja näidake ära, kuidas siis on võimalik siin karjääriredelil ka liikuda, et meil kabinetides on olemas koht, kus on partnerlusprogramm ja näidake ära kõik need sammud ja kõik see, mis seal kirjas on, et inimesel tekiks siis pilt, et mida ta saavutab sellega, kui ta informatsiooni jagab. Sest Skyvolt Community on tõepoolest firma, mis on päris käsi südamele pannes helde, ehk siis ta jagab väga hästi nagu neid protsente, boonusprotsente, ehk siis töötasu just kui teie töö eest. Ja praegu märtsi kuu lõpuni on küll veel vähe jäänud, aga praegu on veel ka boonusprotsendid meil võimalikud saada, nii et saab kasutada ka seda boonusprotsentide võimalust veel. Et see kõik informatsioon on siis meil kabinetides kirjas ja ka seal partnerlusprogrammi all ära toodud. Aga kui te nüüd olete inimesele siis esitluse ära teinud,
siis küsige tema käest , et kuidas talle see projekt meeldis . et las ta paneb ennast 1-10 skaalal nagu paika siia kuskile , kus tema enda arust on . et mida see annab ? annab teile informatsiooni , et kas see inimene on nagu huvitatud üldse sellest projektist . ja annab teile võib-olla ka kindlust , et kui tal on nagu huvi vähene , et te saate talle veel võib-olla mingeid huvitavaid fakte pakkuda . ja kui tal on huvi juba väga suur , et milliste sammudega te saate siis justkui edasi minna . nüüd teine variant või järgmine asi , mida küsida või uurida , on siis , kui palju siis inimene sooviks sissetulekut saada , kui ta hakkab tööd tegema ehk informatsiooni jagama Skyworld Communities . ja kindlasti olge siis nagu selliste reaalsuse piiridega piiritletud , et mul on olnud küll ka selliseid potentsiaalseid partnereid , kes ütlevad , et no ma võtaks ikka kuskil nii 100 000 . et siis ma ütlen , et see on täiesti võimalik , aga mitte kohe . et esialgu tuleb samm-sammult hakata tööle , eks ju . et ikka , kui sa hakkad midagi turustama , et siis esialgu tuleb nagu tagasihoidlikult sissetulekut ja see hakkab järjest ajas kasvama . nii et pange selline reaalne plaan siis paika , et palju see siis kuus võiks olla , et võib-olla esimesel kuul näiteks 1000 eurot . siis järgmine küsimus , mida te oma potentsiaalselt partnerilt küsite , on see , et palju ta aega on nõus panustama , et sellist sissetulekut saada . ja jätke talle jah , selline mulje , et ei taha nagu mitte teada tema nagu mõtete kohta , et palju tal sissetulek võiks olla , aga et te olete nagu kogu aeg justkui tema jaoks olemas selleks , et te soovite teda samal ajal ka aidata . ja võitegi siis küsida ka sellise küsimuse , et kui palju ta on nõus aega panustama , kui teie olete koos temaga nõus aega panustama . et kui palju see siis on ? ja kui ta siis ütleb , et noh , et võib-olla seal 3 tundi või 4 tundi nädalas , siis te võite öelda talle niimoodi , et see võiks olla natukene rohkem , et saada sellist sissetulekut , et me peame nagu natukene rohkem pühendama aega ja tegemisi , et jõuaksime natukene ka kiiremini edasi . et kui sa soovid nagu rahulikus tempos edasi jõuda , et ma aktsepteerin seda , aga mis sa arvad , et kui mina näiteks olen nõus , et me paneme 10 tundi nädalas , et ja niimoodi teeme 6 kuud järjest . et kas sina oleksid ka siis nõus , et kui mina olen selle jaoks olemas , et sina saaksid samamoodi koos minuga teha seda kõike , et ma toetan sind , ma aitan sind . et kas sa oleksid nõus ? ja kui inimene siis ütleb , et jaa , et miks mitte , et 10 tundi on nagu selline täitsa mõistlik aeg ka töö kõrvalt , kes tööl käivad . et ma olen sellega nõus , siis saate te kenasti koostööd alustada ja hakata toimetama ja tegema . ehk siis põhimõtteliselt võib öelda , et siis te oleksite nagu justkui koostööks valmis ja te saate hakata talle näitama , kuidas need asjad siin Skyworld Communities käivad . et näidata ära talle kõik siis informatsioon kabinetis , kus ta midagi leiab . näidata ära , et seal on olemas slaidid , mille põhiselt saab kokku panna ka ise esitluse , kas lühikese või pika . ja näidata ära ka see , kus on siis need tasud partnerlusprogrammis teatud staatusteni jõudmistel , sest et olgem ausad , eks me tahame ikkagi kõik ka saada oma töö eest tasu ja siis me saame üle vaadata , millist tasu meile siis pakutakse . ja Skyworld Community on siis tõepoolest nii lahke , et ta annab esimeselt liinilt lausa 15% meile sellist tasu siis tagasi . kui me oleme nüüd sellise kokkuleppe juures , et oleme lõpusirgel just selles , et me pakume investeerimispakette inimestele ja nad on , mõtlevad , et kas siis investeerida , kuhu investeerida , mismoodi , siis proovige suunata sellistele küsimustele , mille vastused oleksid jah . või siis näiteks , kui inimene mõtlebki , et ta tahaks võtta näiteks selle paketi , mis on äripakett , siis nagu mõte korra liikus , eks ju , siis te võite
suunata niimoodi , et te küsite , et noh , et mis me sulle , mis ma sulle pakkuda saan , et kuidas sul on , et kas sa mõtled järelmaksupaketi peale või sa mõtled selle peale , et maksaks kohe selle paketi välja . et siis inimene läheb juba sellele lainele , et ta on nagu nõus siin investeeringuga osalema . et see on tõepoolest väga väärt koht , näidake ära kõik alati need , miks siin on hea , miks siia on hea investeerida . Need asjad kõik tooge alati välja ja näidake siis talle jah , neid võimalusi , et on ka järelmaksupaketid ja ühekordsed investeeringud olemas . et siis niimoodi saate te inimesi nagu justkui suunata mõttega sinna , et nad on selles süsteemis juba sees . nüüd väga vahvad asjad ja parajad komistuskivid on vastuväited . Päris tihti on ka minule tulnud see , et oi , investeerimine , et see ei ole minu jaoks , et see on minu jaoks liiga kallis . või et mul pole nii palju raha , et investeerida . et neid , kõiki neid vastuväiteid , ma arvan , et kes on , töötavad inimestega ja teevad mingit võrgturustustööd , siis kindlasti on nad kuulnud . kui inimene ütleb mulle , et see on liiga kallis , siis mina võtan seda kui sellist torisemist või argumenteerimist ja mina argumenteerin kaasa , ütlen , et absoluutselt iga asi on täna meil siin kallis . et ainult kallimaks kõik lähevadki . aga et ma näitan sulle võimalust , mis on Skyworld Communitys loodud just tänu sellele , et meil on rahvarahastuse platvorm , et meil algavad investeeringud mitte nii nagu nendes suurtes noh , ütleme investeerimisfirmades hakkavad suurtest summadest , et meil siin vastupidi , algavad väga taskukohastest summadest peale . ja ma näitan ära kõik võimalused , mis meil siin investeerimiseks on , sest meil tõepoolest algavad need investeeringud väga mõistlikest summadest . nii , kui inimene ütleb siis , et tal pole raha üldse , üldse pole raha , siis ma pakun talle alati võimalust olla Skyworld Community partner . ehk siis jagades informatsiooni on võimalik saada siin tasu ja ei pea selleks olema ise jõudnud kusagile mingile staatusele , et seda tasu kätte saada , vaid kui sina oled informatsiooni jaganud , sinu järele tuleb partner või investor , kes teeb investeeringu , siis sina saad selle eest juba tasu , vaatamata sellele , et sa ise polegi võib-olla veel investeeringut teinud . nii et igal kümnel juhul on siin võimalik saada raha selleks , et teha hiljem siis oma investeeringuid . nii et seda raha saab siis kasutada oma sissemaksete tegemiseks ja kes üldse ei taha , siis seda raha saab loomulikult ka välja võtta . kui nüüd keegi soovib , et ta soovib arutada oma lähedastega , kolleegide või abikaasaga , siis andke ka see võimalus , leppige kokku uus kohtumine ja öelge , et loomulikult , et ma tahan ka teie naisele näidata , mis kasu on võimalik siis Skyworld Communityst saada . ja pange siis kohtumine uuesti paika . ja kõige viimane vastuväide , mida kindlasti tuleb ka ette , nii kui kuuldakse , et siin on tegu ka sellise soovitusturunduspoolega , siis öeldakse kohe , et see on püramiidskeem . ja mulle meeldib siis alati küsida vastu , et kas te seletate mulle , mis teie jaoks on püramiidskeem . ja siis sealt tuleb igasuguseid argumente ja päris tihti tuleb ka selliseid , et noh , ühed rikastuvad teiste arvelt ja seal paned raha sisse ja need , kes ülevalpool on , need võtavad ainult raha välja ja siis ma olen kaasa noogutanud , öelnud , et jaa , tõepoolest , et see on püramiidskeem . aga kui mina teile täna ütlen , et püramiidskeemis ei ole ühtegi toodet ega ühtegi teenust , kas te olete minuga nõus ? ja siis enamus inimesi loomulikult on nõus , sellepärast et tõepoolest püramiidskeemis ei ole ühtegi toodet ega teenust . ja siis mina näitan ära , mis on meil juba Skyworld Communitys tehtud . et meil on olemas ökotehnopark Minski lähedal Marina Gorkas . ma näitan videosid , ma näitan ära , et meil on innovatsioonikeskus Saartjas . ma näitan ära , millised mudelid ja asjad meil on tehtud .
ja siis ma näitan ka kabinetist kõiki neid uudiseid ja kõike seda informatsiooni, mis on seotud ka investeerimisega ja näitan, kui turvaline meil see on. Ühesõnaga, ma näitan talle hästi palju asju ja ütlen, et siin sellisel juhul ei saa olla tegu püramiidskeemiga, sest et on olemas tooted ja hiljem ka teenused, mida me pakume inimestele. Ja need tooted on praegu juba täiesti sertifitseeritud tooted. Nii et sellega ma kummutan täielikult selle nende mõtte, et siin midagi sellist üldse olemas on. Nii et võt, need vastuväited on jah sellised, millega on vaja ennast teinekord kurssi viia. Nüüd esitluste juurde, et kui te esitlusi teete, siis mina soovitan esitlused kokku panna meil kabinetis olevatest slaididest, et need on tõepoolest väga kvaliteetsed ja ilusad slaidid, et kuulake siis ära ka meie tehnoloogia tutvustus, et seal kasutatakse neid samu slaide, mis on meil kabinetis alla laaditavad ja võite siis teha esitlust kas lühikest 15 minutilist või siis pikka, mis on umbes siis ütleme kuni 45 minutit, nagu no, ongi nende slaididega, mis on kabinetist alla laaditud, sest lühiesitlusi võib teha ka slaididega, aga siis nad jäävad nagu kuidagi nagu poolikuks, et mina teen lühiesitlusi alati näidates siis seda brošüüri, mis meil on. Et näitan neid pilte, kusjuures see brošüür on minu meelest ka olemas täiesti brošüürina meil kabinetis, nii et saab selle ka endale alla laadida ja sealt ka need pildid võtta. Et meil on väga ilusate piltidega siis olemas brošüürid, Skyworld Community omad, ja meil on siis kõik slaidid, millest me saame panna kokku pika esitluse. Kui nüüd teha pika esitlust, siis kindlasti tee seda koos oma mentoriga esialgu. Et kaks esimest korda soovitan ma siis niimoodi, et mentor teeb ja teie ise konspekteerite ja teete nagu märkmeid, et kuidas siis teie mentor seda esitlust tegi. Siis kolmanda esitluse võiksite teha 50-50, et juba jagate ära osad, et millest teie ennast tugevamini tunnete, et räägite teie siis sellest poolest või nendest slaididest. Ja kaks viimast võiksid olla siis tehtud nii, et teie teete ja teie mentor, siis, kes on siis teie ülaliinist, kas päris ülaliin või võib-olla veel kõrgemaltki, vaatab siis ja kuulab teid samal ajal ja teeb siis ise märkmeid. Et mentoritele jälle siin soovitan, et pange siis endale ka kirja, et mida siis teie nii-öelda äripartner tegi siis hästi ja kindlasti antke positiivset tagasi sidet, sest see on inspireeriv ja innustav. Et saate alati ka ma muidugi loomulikult mainida, et kui kuskil läks midagi nagu mitte kõige paremini, siis saabki öelda nii, et no võt, näed, et seal sa rääkisid sellest, aga sa võid lisada veel sinna veel ka seda ja seda, et alati sellel teie äripartneril, kes tegi oma esimest esitlust, jääks siis selline hea tunne sisse, et ei läinki kõige hullemini, et sain hakkama küll. Et alati tahab ju ka esitluse tegemine harjutamist, nii et igal kümnel juhul hoidke siis sellist positiivset joont. Kui te nüüd esitlust teete, siis näidake alati kliendile ära, miks see projekt, kuhu te teda kutsute, on arukas ja oluline. Et näidake ära see pool, et ta on ökoloogiline, näidake ära see pool, et ta on majanduslikult kasulik kõikidele osapooltele. Eks ju? Et ka nendele, kes hiljem seda tellivad, eks? Et, ja nendele, kes ehitavad. Et igal kümnel juhul tooge välja ka see, et meie projekt on väga usaldusväärne, sest vahest tekivad küsimused, et miks meil on vaja verifitseerida ise ennast, siis te saategi öelda, et pangad nõuavad väga, et oleks reaalne inimene olemas, sest tegu on ikkagi lõppkokkuvõttes aktsiatega ja et meil oleks endal see väga turvaline ja kindel, et me oleme mitmekordselt kaitstud, on seal ka mitmekordne siis kaitse peal, et inimestel ei tekiks nagu sellist tunnet, et sisse logides, et oi kui raske,
vaid pigem see tunne, et oi kui turvaline. Et mina olen alati seda rääkinud ja näidanud. Siis kindlasti esitage oma kliendile küsimusi, et teha selgeks, et mida tema tegelikult soovib, sest meil on siin jah välja tulnud, et paljud inimesed soovivad olla siin Skyworld Communities sellepärast, et see on väga uuendusliku tehnoloogiaga firma ja et nemad tahavad siis olla uue asja juures esimesena. Väga paljud toetavad siis ökoloogiat, et tahavad, et maailm oleks puhtam ja meil õhk oleks puhtam, eks ju. Aga väga-väga paljud on siin sellepärast, et saada siis endale sissetulekut dividendide näol. Nii et tehke siis selgeks kindlasti kliendi soovid ja näidake siis ära temale, et millised võimalused siin on, et kuidas need dividendid millal tulevad, et kindlasti rääkige neid etappe lahti, et meil on siin millised etapid, kus me praegu asume, eks ju, et 14. poole peal teel 15. eks ju, et on meil natuke veel minna. Ja kui te räägite siis pakettidest, siis tooge välja alati mõningate pakettide eelised. Et kindlasti öelge, et need paketid on kõige populaarsemad ja selgitage ära, miks. Kindlasti näidake inimesele ära just, et need suured paketid, mis on suuremate investeeringutega, on kasumlikumad, sest seal on alati see diskont, ehk siis see mitu aktsiat sa $1 eest saad, oluliselt kõrgem. Ja kõige olulisem on siis alati see, et näidake ära inimesele, millised sammud on tal vaja siis teha selleks, et ta saaks saada osanikuks sellesse Skyworld Communitysse. Et öelge talle, et kabineti registreerimine on tasuta, et siin ei ole mingeid nõudeid, et alati võib täiesti lihtsalt ära registreerida ennast, ja minna informatsiooni lugema, uudiseid lugema, et see ei kohusta mitte millekski. Ja kui siis inimene ütleb, et jah, et ta soovib investeeringut teha, siis näidake ära ka partnerluse võimalused, et ärge kartke pakkuda siis äri inimesele. Sest võib-olla ta räägib oma sõbrale ja sõber ütleb, väga äge idee, et ma tahan ka. Siis ta jääb kimpu, et oi, et ma ei teagi, kuidas me seda kabineti sulle avada saame. Aga kui te olete ära näidanud ja teinud ära ka partnerlusleppe temaga koos, siis ta saab jagada oma linki ja saab siis kutsuda oma sõbra ka osalema. Väga olulised asjad on siis meil reklaammaterjalid. Enne ka korra ütlesin, et meil on olemas brosüürid. Küsige neid julgesti siis minu, Mihkli, Raivo ja Eve käest. Et meil on väga erinevaid võimalusi, et on väiksed brosüürid, on suured brosüürid, on võimalus tellida siis visiitkaarte. See jätab sellise hea mulje, kui teil on olemas midagigi Skyway logoga, kus on siis jah, meie Skyworld Community selline ilus logo peal, et näidata siis, et firma on tõepoolest siis ka panustanud sellesse, et on loonud reklaammaterjale. Ja on olemas siis raamatud 100 küsimust, 100 vastust. Need on abiks teile, kui inimene tahab lisaküsimusi küsida ja te võib-olla kohe ei oska vastata. Saate pista selle raamatu pihku ja öelda, et vaata, siin on hästi palju välja juba toodud, et saad lugeda, et võtan sinuga ühendust näiteks 2-3 päeva pärast. Et siis tekib inimesel selline hea tunne, et ta saab ise ka midagi uurida. Et see on väga hea tööriist nii öelda. Ja siis on meil olemas veel dubleerimise mapid, et kui inimene hakkab siis informatsiooni jagama, et tal oleks väikeseid pidepunkte, kuhu ta mida kirjutada saab, et seal on ka näited näiteks telefonikõnede tegemise kohta, et kuidas teha siis telefonikõnesid, et siukene mõni soovitus on seal juures. Nii et igal juhul soovitan neid brosüüre ja materjale kasutada. Ja veel oluline meeldetuletus teile võib olla enne lõpusirget meil, et kui te olete siis suhelnud, et vahet ei ole, olete teinud esitlust või olete teinud tutvustust või olete teinud telefoni teel mingisugust, nagu, noh, jah, võib öelda ka tutvustust, siis kõik järel tegevused peale kõnet on vajalikud.
et mille pärast? Sellepärast, et kui te olete inimesele informatsiooni jaganud, siis ta ootab seda natukene juurde ja ta ootab seda juurde kiiresti. Et tavaliselt see on statistika, mis siin on nüüd toodud, aga tavaliselt peab see kõik ikkagi paika, et mida kiiremini te inimesega uuesti kontakti võtate ja mida rohkem talle informatsiooni annate, et tema küsimustele vastate, seda tõenäolisem on, et tal tekib huvi Skyvet Community vastu ja ta tahab olla siin investor. Nii et järgmisel päeval, kui te võtate peale esitlust ühendust, siis on see protsentuaalne protsent, et inimene huvitub sellest kõigest lausa 70. Nii et mina soovitan teil alati siis ühendust võtta inimesega praktiliselt kohe ja küsida, kuidas talle meeldis ja mida saate teie veel selleks teha, et talle informatsiooni juurde anda. Et kas te saate teda kuidagi veel aidata. Nii et mina soovitan teil siis olla avatud oma partnerite jaoks ja aidata neid igal sammul. Mina täna teid tänan, et aeg on meil siin ümber saanud ja annan teile siis infona veel teada, et tehnoloogia tutvustav seminar, webinar on meil siis 6. aprillil kell 7 ja dubleerimise koolitus jälle on siis meil 8. aprillil kell 7. Nii et olete igati oodatud ja teretulnud. Soovin teile mõnusat algavat reedet ja veel paremat nädalavahetust. Ja kohtumiseni juba siis aprillikuus. Loodame, et siis päike käib jälle veel kõrgemalt, ilmad lähevad soojaks, linnud tulevad lõunamalt tagasi ja meil on veel parem tuju informatsiooni jagada. Tänan teid ja kohtumiseni!